Halo guys, sekarang kita lagi ada di Hartley's Crocodile Adventure. Perjalanannya kurang lebih 40 menit dari kota Cairns ke arah utara. Nah, ikutin aja ya keseruan kita hari ini. Ini kita baru aja kelar nonton show crocodile feeding. Krokodil betina. Gimana kesan-kesannya? Bagus. Bagus. Tapi kalau bisa datang lebih awal biar bisa duduk dan lebih deket sih. Nah, tadi kita datang lumayan mepet. Jam 11 show-nya mulai. Kita nyampe 11:05 udah penuh banget. Susah buat liatnya, kayak harus nyelip ke dalam gitu. Susah parah. Oke. Sekarang kita mau lihat koala. Ini guys, kita lihat koala. Koalanya lagi bobo, dia aja bobo pakai dia ada area foto sama koala. Bayarnya sekitar tuh harganya kalau seorang $26, kalau couple $35. Nanti bakal ada snack show jam 10 dan jam 2 siang. Sekarang masih jam 11:35, jadi oke, masih lama. Ada buaya di situ. Ini kayaknya seru nih, karena ini ntar bakal jadi kayak crocodile attack. Oke. Nanti kita lihat ya. Jam 2 kita harus standby di sini lebih awal. Ini sekarang jam 11:36 dan kita ada jadwal naik perahu itu jam 12. Jadi kita masih ada waktu buat lihat yang deket-deket aja. Ada wombat, harusnya daerah sini. Semoga wombatnya nggak bobo ya. Biasanya dia tidur soalnya. Oh iya, lagi bobo di dalam. Bebek. Bebek apa? Bebek, burung, apapun itu, you name it. Ya, cuma ada satu lagi tidur. Hai wombat. Iya, wombatnya kayak babi. Dia melek guys. Guys, kalian beruntung kalian bisa lihat wombat melek di siang hari. Guys, wombatnya keluar. Hai wombat. Hai wombat. Menurut kalian ini kayak babi atau kayak apa? Kenapa dia Kayak dihukum. dihukum di pojokan? Beol. Beolnya kan katanya bentuknya cube loh. Cube-nya beolnya wombat bentuknya cube. Ada keluar cuma buat berak. Kita lagi jalan ke area Lagoon Boat Cruise. Kita dapatnya jam 12 tapi udah lumayan antrinya rame ya. Akhirnya giliran kita masuk setelah 15 menit nunggu. Kita mau naik kapal. Kita mau naik perahu kayak gini guys. Dan kita bakal keliling kayak keliling rawa-rawa gitu lah ya, lihat buaya. Oh, ada 3 perahu. Ini perahunya kayak gini. Oke, kita duduk depan sini apa dari sini aja kali ya? Oke, kita duduk di sebelah kaca. It's a 5-acre wetland, and it is currently home to 30 saltwater crocodiles. Stand up, we'll get a good look while we go around. Yeah, stand up, get a good look. I'm just going to go back and forth. There we go, nice and close, nice big jump for the customers. There we go. Alrighty. Happy for the dry season. We've been doing a lot of mating. So yeah, things are sort of really
juga. Bagus ya? Lu mau interview? Bagus banget. Suka. Yuk kita makan. Ada satu restoran di sini namanya Lily. Kita order makanan dulu yuk. Sebelum nanti kita muter-muter lagi dan nonton show. Ini mereka punya menu dengan daging buaya guys. Croc burger with chips and salad $28. Menarik sih, kita mau nyoba itu yuk. Oh, lihat apa? Oh, terus ini nih, coba ini kali ya. Iya. Crocodile bites. Oh, ini boleh nih kita coba ini sama spring rolls. Boleh. Ya udah, kita coba itu ya. Sorry. Sama milk. Can I have the crocodile taste plate? Yep. And all the other races. Oh, oke. Oh, oke. Oke guys, menu lunch kita hari ini adalah crocodile share plate. Ada spring rolls, marinated crocodile piece, and grilled crocodile with chips, salad. Crocodile. Ini daging buaya. Oke guys, jadi kita pesan menu namanya crocodile share plate. Buat berdua harganya $38. Isinya ada grilled crocodile. Grilled crocodile sama marinated crocodile, chips sama spring rolls dan salad. Oke, kita coba grillednya dulu ya. Yang grilled tampilannya kayak gini. Nah, Apa ya? enak. Dagingnya mirip paha ayam kayak ya? Enggak, bagian dada. Dada. Ini agak keset. Ini empuk, enak Super kan? enak. Enak. Super enak. Terus kita coba bagian yang di marinade. Iya, ini harusnya marinade. Ini kayak gorengan lah ya. Bingung juga sih kenapa dinamain marinade ya. Semoga kita nggak salah. Berkedel. Saus banget. Pepper kedel. Coba lebih enak. Bener ya? Bagian yang di grill tuh enak banget sih. Kalau yang digoreng ya nggak seenak yang grill. Apa enak kan? Kita makan dengan view kayak rawa-rawa gitu. Tadi ada buaya lagi jalan ke arah sini. Ada kapal tuh. Seru banget deh. Tadi kita habis naik kapal. Kita tadi habis naik kapal keliling-keliling rawa ini. Kasih makan buaya. Seru banget deh. Recommended banget kalau ke sini. Guys, habis kelar makan, kita jalan-jalan lagi. Kita keliling-keliling lihat hewan lainnya. Ada apa aja? Ikutin terus ya. Dasar guys. Aduh. Apa? Buaya atau patung? Buaya lah. Kayak bohongan sih. Iya. What's that? Oh, what's that? Where? Oh, here. Oh. They're in water. She's like, do you want some water? Snoring or burp?
Albert mau lihat lizard. Gua nggak suka sih, tapi ya udah deh. Adem. Oke, kita ngadem. Kita ngadem di sini. Oke, ada apa aja? Oh ya, kayak gecko, piton. do that. I seriously. Ada yang iseng guys. Ini tarantula. Nggak tahu dah di mana. Nah, gue bosan lihat gini. Ya kayak lihat ular gini lah guys nih. Kenapa sih Albert suka banget lihat ginian? Itu tuh masih geli kalau lihat ular. Gue nggak suka ular. Ini kayak gini. Gimana? Ini gimana? Ini bener-bener. Ini kobra. Gimana tadi kobranya? Apa? Apa kayak gitu ya? Oh badannya gede banget, abis makan kali ya? Ditiban tuh. Oke, ini adalah tempatnya kadal. Oh iya, ini kadalnya. Kaget ya? Sorry. Puyuh kaget. Atau nggak dia mau jatuh kayaknya? Ini mau jatuh. Lucu banget, kamu kecil banget kok, kamu kayak barongsai. Jeng. Ini baik kayak barongsai. Hai monkey. Sekeluarga katanya guys. Oh di bawahnya juga. Dadah. Ini masih jam 1.38 tapi kita udah nunggu show snack show ya. Snack show jam 2. Soalnya kita mau cari tempat duduk dulu. Saya kalau rame takutnya nggak dapet tempat, nggak bisa nonton, dapet best view. 25 past you've got to be out. I'll try and get back. Potentially lay up to about 100 eggs in a single clutch. Okay, and they can do that every year. My parents here in Australia. Very good. Oke, kita udah keluar dari snack show. Ya, sekitar setengah jam sampai 40 menit. Intinya sih lebih ke chit-chat aja sih mengenai ular-ular yang mereka bawa tadi. Ada piton sama taipan ya. Taipan. Kalau kalian suka sama ular, bolehlah kalian nonton. Kalian juga bisa nanya ke dia. Jadi menambah ilmu pengetahuan kalian tentang ular itu. Sekarang kita mau lihat lagi hewan-hewan lainnya. Terus jam 3 kita akan balik lagi untuk lihat crocodile attack show. Pantau terus ya. Kita mau ke area Gondwana Gateway. Ya bisa lihat kanguru, wallaby. Entah ada apa lagi, kita lihat lagi aja di sini. Welcome to Gondwana. Itu palsu. Oh, itu asli. Guys, lihat ada kanguru. 1, 2. Lihat deh koalanya tidur tangannya begitu. Lucu banget. Tangannya kok kayak gitu. Lucu banget ya. Ini koalanya lagi melek loh guys.
Yeah, I haven't worked with him for a few days. Yeah, he's got some going. I'll have a shot at the title on this, buddy. Well, there you go, folks. Hope you enjoyed that. I'm only kidding. We're just kidding. I just wanted to see how he's going to respond today. Good news. Looks like he's ready to rock and roll. And I missed. Kenapa? Wah guys, kalau kalian datang setelah jam 3, makanannya diskon setengah harga. Jadi wah lumayan banget sih guys. Terakhir ini ada gift shop guys. Wombat. Sebelum keluar jangan lupa kalian lihat-lihat gift shopnya kalau misalkan mau beli oleh-oleh buat keluarga atau teman. Oke guys, jadi kita udah kelar jalan-jalan di Heartless Crocodile Adventure sekitar 4 jaman lah. So far pengalamannya seru, experience-nya dapat. Favoritku tuh bagian kita naik perahu, kita bisa lihat-lihat buaya di rawa-rawa. Cuma sayangnya di sini tuh nggak ada sinyal, jadi kalau bisa kalian screenshot dulu tiket yang kalian beli. Kalau kalian beli online tiketnya, screenshot dulu buat bisa tunjukin ke mereka. Overall seru banget sih. Nextnya jalan-jalan kemana lagi kita? Stay tune terus ya.